Mejuah-juah man banta kerina. Mari simulai kebaktianta minggu enda, radu ras kita kerina rende. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktian i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktianta, mari sibaca momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo ras berita terkait pelayanan gerejanta enggo ibagiken kami secara online. Turang ras senina, minggu enda kita bengket ku bas Minggu Pasion peenemken, e me Minggu Judika, si mabai kita ngangka kerna keadilen Dibata. I bas kinata kegeluhenta, megati kal siidah terjadi kiniladilen. I bas si e, megati lanai sieteh ku ja ingan ngadu guna ndarami serpang pulah. Meremang kal sukat-sukat keadilen ras kebujuren i bas doni enda. Janah banci jadi, kita pe mekatep ikut ndalanken kiniadilen i bas kegeluhenta. Subuk i bas jabu, gereja, ras masyarakat. Tuhu, labo ngasup manusia mereken si la lit i bas ia. Labo kita ngasup ndalan keadilen adi la kita nggeluh i bas keadilen Dibata. E maka, arah Minggu Judika enda, ibabai kita nggejap ras nggeluh i bas keadilen Dibata, seh maka kita pe ngasup nggeluh i bas ndalanken kebenaren ras keadilen Dibata. Turang ras senina, mari sipesikap ukurta guna ngikuti kebaktianta alu ras kita rende. Mari sibenaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa si adil ras bujur, AnakNa Jesus Kristus si ncidahken geluh adil ras bujur, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngajari pusuhta adil ras bujur. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Cidahken keleng atendu si mbelin, janah ikelengi kami, i bas adep-adepenndu terkawal kap kami. Mari radu ras kita rende muji Tuhan. Puji Tuhan, haleluya. Wari enda wari Dibata. Pulung kita kerina jenda, rende nembah muji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Bahasa Kristen ja bahagia, puji Tuhan si merkeleng e. Ia si nantangi kita i bas masa si gelap e. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. kerna perbahanen Dibata. Mari siogeken alu responsoria. Keadilen Dibata e me keadilen si maba kejuah-juahen. Si e teridah i bas biak Dibatanta si nepa manusia ras tinepa si deban nggeluh mulia bagi Ia. Keadilen Dibata me erbahan kita medolat. Keadilen Dibata e me erbahan kerina tinepa terjaga alu mehuli. Si mbelin mehaga jadi erguna, si kitik pe la juru, tapi bahanna meherga. Ikataken kami bujur Tuhan, i bas keadilenndu si erbahan kami mehaga, dingen kerina tinepa pe erguna. Mari rende kita muji Dibata. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa, sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan ku bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Nggeluh kami meriah tuhu, kerina sikerajangenNdu. Sabap kalak si nembah bandu ndatken pasu-pasuNdu. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan ku bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Pengakun kinikoten dalanken kinibujuren, siogeken alu responsoria. Turang ras senina, megati latih siakap. Gulut ukurta, erkiteken melala si idah ras si gejap kiniladilen ras kinilabujuren i sekelewetta. Bage pe i bas geluhta jine. Lanai sieteh serpang pulah ingan ngendesken gulut ukurta. Meremang kal pengangkanta, ras megati kal doni enda si pake nentuken sukat-sukat keadilen ras kebujuren i bas doni enda. O Tuhan, kugejap kurang kal gegehku guna ndalanken kinibujuren i bas geluhku. Subuk i bas jabu, pendahin, ras kegeluhen si tep-tep wari. Sampati kal min aku, o Tuhan, i bas kinilangesupenku, ngangkai ras ndalanken keadilen ras kinibujuren i bas geluhku. Mari ras kita rende muji Tuhan. Kuakuken pedosangku i lebe Labo kita ngasup mereken si la lit i bas kita. Labo kita ngasup ndalanken keadilen adi la siangka. Adi la kita nggeluh i bas keadilen ras kinibujuren Dibata. Perlu pe sisadari maka kebiaren, aru ate, perjengilen, e me ulih kalak si nggeluh i bas kinilaadilen ras kinilabujuren. Ngaku aku, o Tuhan, maka mbagati aku la adil ras bujur. Si erbahan jabu ras temanku rate mesui. Ulihna, la lit kedamen ras ketenangen i bas pusuhku. Alemi min aku, o Tuhan. Mari ras kita rende. Mari radu ras kerina kita tedis, sialoken pergegeh i dur Dibata nari. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu kerina kam si ertedeh ate ndalanken kinibujuren Dibata. Nina Tuhan, "Kalak si ngkelengi Aku, Kukelengi kap. Dingen kalak si ngakui Aku kap Tuhan, Kukawali kap ia. Adi erlebuh ia man bangKu, Kualoi me ia. Tupung ia i bas kiniseran, Aku kap ras ia. Aku kap si mulahi ia dingen si mpermuliakenca. Kubereken umur si gedang jadi upahna, dingen Kukelengi ia." Malem ateta i bas ngaloken pergegeh i dur Dibata nari, e maka mari sipuji Tuhan alu ras kita rende. Tetap Tuhanku, Tuhan, la dosa talu mekuba. Kata Dibata si pemena si jadi pengogen man banta i bas minggu enda, ibuat i bas kitab Perjanjian Lama nari, e mekap kitab Sefania, pasal 2 ayat 1 seh 3, bagenda nina kata Tuhan man banta kerina. O bangsa si la meteh mela, rukurlah kam, ope denga kam ikabangken bagi segal. Ope denga pernembeh ate Tuhan si gara reh ku kam. Ope denga seh warina Ia ncidahken rawana. Mulihlah kempak Tuhan, o kam kerina si meteruk rukur i bas negeri enda, si ngikutken perentahNa. Lakokenlah kai si bener, janah peteruk bandu i adepen Tuhan. Mbera-mbera pulah kam i bas ukumen nari, tupung warina Tuhan ncidahken pernembeh ateNa. Terjeng jenda pengogen kata Dibata si pemena, ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Mari ras kita ertoto, toto kita. O Tuhan, si mada kegeluhen kami. Wari enda, Tuhan, ertoto kami man bandu. Ipuji ras isembah kami Kam. Aminna pe Bapa, i bas wari enda la kami raduken ras kerina anak-anakndu pulung bagi biasana i bas rumahndu pertotonndu si badia enda. Tapi secara kiniteken bas wari enda pe ras kami kerina rende muji Kam dingen penangkih toto man bandu. E maka Tuhan, i bas situasi bangsa kami bas paksa enda, si mengharusken kami i rumah kami masing-masing kami rende muji Kam. Tapi la ngkurangi kiniteken kami nandangi Kam. La ngkurangi semangat kiniteken kami nandangi Kam. E maka amin pe kemahenndu ras piga-piga anak-anakndu i bas gereja enda pulung, lako ngaturken ibadah enda. Tapi tek kami perpulungenndu kerina i bas keluargana masing-masing. Enggo kami ersikap i bas wari enda lako nehken pujin penembahen bage pe megiken katandu. Kesahndu si Badia ngajari kami, segelah katandu si begiken kami pe, enda kari mpetangkas kai kin arus ilalanken kami i bas kegeluhen kami. I bas gelar Yesus kami enggo sikap begiken katandu dingen ngerana Kam man kami kerina. Amin. Kekelengen ni Tuhan, si jadi bahan renungen man banta i bas Minggu Pasion si penemken enda, ibuat i bas Kitab Perjanjian Baru, tertulis i bas Kitab 2 Petrus pasal 1 ayat 1 seh 9, bagenda nina kata Tuhan man banta kerina. Surat enda i bas aku nari, Simon Petrus, suruh-suruhen dingen rasul Jesus Kristus. Surat enda man senina-senina si bali ras kami enggo ndat kengasupen gelah tek man Jesus Kristus, e me Dibata ras si engkelengi kita. Ia me si enggo mereken kengasupen si meherga e man banta. Sebab ateNa erbahan kai si benar. Dibatalah si mereken dem lias ate ras kemalemen ate man bandu, erkiteken enggo itandaindu Dibata ras Tuhanta Jesus Kristus. Dibata enggo ndilo kita gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Alu kuasaNa ras arah penandaita kerna Ia, enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga iberekenNa man banta e me, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari, si ncedaken si lit i doni enda, jenari dat bagin kam i bas kinidibatanNa. Erkiteken si e usahakenlah maka irakutndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Tapi aminna gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rakut kalah ku perbahanen si mehuli e pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, Arus maka irakutndu ku pemetehndu e penguasan diri. Janah adi enggo ngasup kam ngkuasai dirindu, rakutken ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, arus irakutkenndu ku ate megenggeng e ate tutus erdibata. Tapi aminna gia enggo lit bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakutken kalah ku je ate keleng man teman-teman sapih-sapih Kristen. Janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapih-sapih Kristen, arus maka irakutkenndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me kerina biak-biak si perlukenndu, janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si e erbahanca maka pemetehndu kerna Tuhan Jesus Kristus nggeluh janah erbuah. Tapi kalak si la lit i bas ia biak-biak si bage, pentang kap mata perukurenna, la ia ngasup ngidahsa, janah enggo ilupakenna maka dosa-dosana si enggo lepas enggo ibersihkenna. Terjeng jenda pengogen Kata Dibata man banta kerina, mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, si jadi tema man banta i bas minggu enda e me kap, dat bagin i bas kemulian ras kiniulin Dibata. Wari enda tuhu-tuhu igejapken kami maka penting kal kepeken arti dari sebuah persekutuan. Enggo piga-piga minggu enda la kita jumpa bagi biasana secara fisik. Tapi tek kami jumpa kang kita bas pertotonta, i bas kinitekenta. E maka senina ras turang, bas wari enda bagi melino kuakap khotbah. Erkite-kiteken telu kalak ngenca si megi-megi, e pe si ngaturken kerna acaranta secara online. E maka kunen kursi kerina kosong, tapi kubayangken kam kerina kundul bas wari enda. E maka amin pe bage la mengurangi sukacitata rende muji Tuhan. Tek kami seri nanamna kari bas rumahta, bage pe i bas inganta situasita gundari paksana mengharuskan kita bage. Bage pe mungkin bas minggu-minggu si reh enda. Tapi pesan Dibata enda harus seh man banta kerina, i ja pe kita tading. E maka mari sipelajari lebe, kai nina kitab 2 Petrus ayat 1 seh 9. Enda me persoalen si lit i jemaat, i belang-belang daerah, si kin enggo marpar merap. Ternyata ada banyak begitu guru-guru palsu. Begitu banyak pengajaran-pengajaran palsu. Si ngatakensa palsu dalam artian bukan apa yang mereka ajarkan, tetapi apa yang mereka ajarkan tidak sesuai dengan apa yang mereka lakukan. Em ikataken Petrus jenda palsu. E maka surat enda lako menjawab, sebab persoalan keselamatan itu utuh, bukan hanya pengajaran, tetapi bagaimana yang kita terima dalam pengajaran itu hidup utuh dalam sebuah perilaku hidup. E maka keselamatan e memang cukup serius. Bahkan banyak orang masih meragukan keselamatan. Kenapa? Karena yang dia terima dari pengajaran itu tidak dia lakukan dalam kehidupannya. E ngerbansa ragu. E maka penting kuakap bas wari enda, bukan doktrin keselamatan itu lagi yang kita persoalkan. Sebab engkai keselamatan e bage me ndai Yesus tersalib di kayu salib. Dia sudah menghapus semua dosa kita. Dan setiap orang yang mengaku percaya kepada Kristus sudah diselamatkan. Tetapi bagaimana buah daripada kepercayaan e? E nge si menjadi persoalan penting man banta. E maka kekelengen Tuhan, bagi nina ndai kitab Petrus enda ndai, mulihi ikatakenna i bas pasal 1 ayat 1 seh ayat si peduaken. Allah sudah memberikan garansi. Petrus e, e me kap ras suruh-suruhenna, rasulna, ras kai si enggo ikatakenna man banta kerina, itu merupakan sebuah kebenaran. Tapi kai nina Paulus jenda, bagaimana buah keselamatan itu? ada dalam kehidupan kita. Sehingga lanai lit keragun man banta kerna keselamatan e. Karena apa yang kita terima dari pengajaran itu telah kita hidupi dalam kehidupan kita. E maka mari sibaca ayat si peempatken. Erkiteken kita enggo iselamatken erkiteken anugerah Tuhan, yakinlah, jangan ragu lagi. Tetapi apa yang kita harus lakukan hidup dalam anugerah Tuhan itu? Gelah dat bagin kita bas kemulian ras kiniulin Dibata bagi temata. Apa yang harus kita lakukan? Enda nge si penting, bagaimana sikap hidup kita dalam keselamatan. Maka nina bas ayat si peempatken, arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari, si ncedaken si lit bas doni enda. Senina ras turang, hidup dalam keselamatan adalah bagaimana kita mampu menguasai keinginan daging kita. Kerincuhen dagingta si ncedaken si lit bas doni enda kerina. E maka nina Petrus i jenda, doktrin itu sebenarnya tidak perlu kita persoalkan, tidak perlu kita perdebatkan lagi. Tetapi apakah doktrin itu mempengaruhi hidup kita? Enda me kuakap si penting. Ras salah sadana nina ndai mekap, enggo kita ngasup mulahi kerincuhen dagingta. Adi nina Paulus i bas kitab-kitabna si deban, salah sada kerincuhen daging enda mekap merawa. Merawa-rawa bage ia. E maka dendo, kekelengen ni Tuhan, kalak si enggo iselamatken, gejapken e iselamatken, ngasup ia mengontrol salah sada kerincuhen dagingna, merawa umpamana. Kudandu lit merenda bulang arah nande, e kap dekam erkiteken kerincuhen daging ndai la ngasup ia ngkuasai dirina. Ia sakit, opname rumah sakit Adam Malik, kuinget merenda tahun-tahun 96 e. Stroke, lanai banci bergerak. Ntah gua kuakapna kami je si erjage, merawa ia. Engko medem ko kerina, medem ko kerina. Aku pe jenda medem kang. E maka sada pe la lit ka engko si mperdiateken aku. E maka dako, engko kudedehi engko keri-keri, kudedehi nina. Si jadi persoalan, ia stroke, ngangkat nahena pe lanai bo banci. Sura-surana ndedehi kalak, ndedehi kami. Dendo. Lanai terkontrolna. Lanai terkontrolna. E maka kalak si enggo igejapkenna ia iselamatken, dia mampu. "Oh, aku lagi begini loh. Aku lagi begini, apa yang harus kulakukan?" Dendo harus sampai kepada tahap sada e. E maka buah daripada iman kita berdampak kepada perilaku hidup. Ngasup kita mengontrol diri. E maka ayat si pelimaken ikatakenna jenda. E maka buah daripada pengakuan iman kita dalam etika hidup kita, erbahan si mehuli. E maka buah dari kiniteken, erkiteken kai? Kinitekenta e rakut ersada ras perbahanenta ndai. E maka iman itu nampak wujudnya dalam perbuatan baik. Iman itu nampak wujudnya dalam perbuatan baik. E maka kekelengen ni Tuhan, tandana ia enggo tek nandangi keselamaten e, salah sadana ituduhkenna e mekap buahna. Beda ras guru-guru palsu i bas paksa sada e, ngerana ia ras si debanna kerina, tapi justru mengacaukan. E maka kekelengen ni Tuhan, ayat 5 enda menegasken mulihi man banta kerina. Maka situhuna buah daripada iman kita adalah kita berbuat baik. Dan kita berbuat baik itu bukan karena orang lain berbuat baik. Bukan karena ada sesuatu kebaikan yang kita terima. Bukan karena kita tahu siapa yang harus kita berbuat baik, bukan. Kita berbuat baik bukan karena mereka baik, tapi memang kita mengenal siapa kita, dan memang itu mengharuskan kita berbuat baik. E maka kita erban mehuli enda, labo erkiteken kalak mehuli, tapi memang erkite-kiteken bage kin kita. Bage kin kita. E maka bagem ia maka buah daripada iman kita itu, di samping kita mengontrol diri kita, kita memberikan sebuah perilaku, e maka sesuatu yang ernanam man kalak si deban. E maka ayat 6 ikataken, "Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, harus maka irakutndu ka pemetehndu e ku bas penguasaan diri." Penguasaan diri. Penguasaan diri, janah adi enggo ngasup kam engkuasai diri, rakut ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit bas kam ate megenggeng, harus irakutndu ku ate tutus erdibata. Artina kai enda? Kepeken senina ras turang, buah daripada iman percaya kita karena kita sudah diselamatkan, si peteluken la hanya erbahan mehuli, tetapi jenda ikataken Dibata man banta e mekap, mari kita menguasai diri kita. Penguasaan diri enda merbansa kita megenggeng, kinigenggengen enda merbansa kita jadi kalak si ertutus ate. Ertutus ate. Artina i jenda ada proses begitu dalam dalam kehidupan kita. Ternyata buah daripada iman itu bukan hanya aku percaya Tuhan, tetapi di samping aku percaya, aku menguasai diriku. Di samping aku menguasai diriku, i jenda aku akan menjadi orang yang ertutus ate. E maka, enda me buah daripada pengakuan iman kita. E maka seterusna ikataken Dibata, "Tapi aminna gia enggo lit bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakut kalah ku je ate keleng." Ternyata buah pengakuan iman kita, setelah kita selesai dengan diri kita, maka kita juga harus berdampak bagi sesama. Jadi, iman itu bukan persoalan, bukan hanya aku percaya dan aku percaya setelah itu aku mendapatkan keselamatan dengan Tuhan, udah selesai, lang. Tapi uga ka i jenda menjadi berkat juga bagi orang lain. Menjadi berkat bagi orang lain. E maka kalak Kristen enda ndai kubaca salah sada buku, i bas buku Inspirasi Kristen nina ngatakensa bagenda. Orang Kristen itu harus seperti bunga. Harus seperti bunga. Kenca kuoge ku terus-terus be, oh, memang pasti ku. Ternyata bunga itu selalu hadir di semua tempat dan kehadirannya memberikan makna yang berbeda, dan makna itu membuat orang yang berada di situasi itu merasakan betul-betul terwakili. Sebagai contoh saja ngenda. Lit kalak erjabu. Mulai bas prosesna rumah nari, lit i je tukar bunga. Artina kai ndai, ya, sukacita, lambang daripada cinta, lambang daripada kebahagiaan. E maka seh pe gereja, semua dihiasi dengan bunga. Bunga kerina. E maka enggo kenca dung pasu-pasu, bunga ndai ka arah pudi kerina gelahna banci mewakili bagaimana suasana hati mereka, mekar, wangi, dan segala macam. E maka kalak si la banci reh pe, ntah pe lit ka si mewakili, sabanna ka papan bungana. Oke. Artina bunga di sana simbol kebahagiaan. Simbol kebahagiaan, simbol cinta. E maka lit ka pe si sakit pemana. Adi lit piga-piga gereja-gereja kota gundari, reh ia ku je lanai bo babana roti, lanai bo babana gula, sebab engkai si sakit e sakit gula, babana ka bergula-gula dan lanai pas. E maka gula babana bunga. Pengharapenna berena bunga ndai, aromanya itu, kesegarannya itu sebagai pengharapan gelah sehat. Oke, ya. Sehat. E maka kai ka? I bas ate ngena jatuh cinta. Aku merinda Nora tang-tang nakel menyatakan cintaku, kutukur merinda bunga, bunga mawar tahun 2000, lupa ku tahun piga, ndai 2000 piga, saja ngenca bagem simbolna, kubuat bunga, kutukur, merga kang, mawar nah ndai, 50.000 bas paksa sada e. E maka kukataken, "Keleng ateku kam," ningku. "Mewakili kal bunga ndai perasaanku." E maka alokenna, e maka babana ku rumah piga-piga wari macik kang kepeken bage. Tapi simbol itu sudah terwakili, sudah terwakili. E maka si mate-mate, bunga. Lit ngambur bunga, bage pe tama ku peti e dekam, e maka man bandu keluarga kerina, ope denga si tutup peti e, tama dage bunga nih. Bunga. Mewakili apa? Perasaan kita yang sedang berduka. So kita beryakin bunga itu mewakili perasaan kita. Tapi amin pe bage, tek kita arah kehadiran bunga ndai kari, lit je pengharapan bas kita. Lit. Kai nari tole bas wisuda ras si debanna kerina, bunga-bunga. Jadi setiap kehadirannya memberikan makna. Dan makna yang dia berikan mewakili perasaan itu. Artina kehadiranna je ernanam kal. Ernanam kal. E maka bage me harusna kalak Kristen. E maka nina nde Petrus i jenda, bage min kita. man teman-temanta sada kiniteken, ernanam, erguna. Dan kita hadir di sana mampu mewakili perasaan mereka. Dan ketika kehadiran kita membawa perasaan itu, sehingga timbul pengharapan-pengharapan yang baru. Timbul i je penggejapen-penggejapen, mereka tidak sendiri. Ada yang mewakili. Bagem kepeken kalak Kristen. Bagem kepeken kalak Kristen. E maka i bas ayat 7 enda ikatakenna, ernanam kita man sekelewetta, terlebih-lebih man sada kinitekenta. Sada kinitekenta. La terjeng bage ngenca, adi enggo lit bas kam keleng ate nandangi teman-temansa pe Kristen, harus maka irakutndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Semua manusia. Kita belajar dari persekutuan kita. Dari persekutuan inilah kita mau menjadi berkat juga bagi orang lain. Terlebih-lebih i bas situasi bangsata gundari enda. Banyak kita, ya, banci kataken, siidah lit senina turangta, enda pe ndai enggo cakapken kami merambo-rambo, tapi enda icakapken kami terdauhen kari. Lit piga-piga senina turangta bas paksa enda. Dia bekerja pagi untuk kebutuhan sore. Tandana kita jadi pasu-pasu man senina turangta enda. Apa yang mau kita lakukan? Apa yang mau kita lakukan? Silakuken kita mungkin hal-hal kecil, tapi banci e menjadi berkat bagi dia. Kita pe jadi pasu-pasu man bana. Mungkin sisampati kari ia dalam bentuk sembako, kebutuhan berasna bage ia, minakna, gulana. Sabap ndu la sieteh uga kari kelanjutan daripada situasi enda. Piga-piga bangsa-bangsa yang besar, yang sudah kuat sekalipun, ternyata goyah dengan situasi. Memang enggo lit piga-piga kebijakan pemerintahta, tapi banci e mungkin hanya beberapa minggu ras si debanna. Tapi mari kita berpikir, apakah kita sudah menjadi berkat? Kita si lit denga buatenta enda. Mari. E pe perlu. Apalagi ka nandangi sekelewetta. Ndai Panji enggo reh ku rumah. Simpel memang permintaanna. "Ada beras, Pak?" nina. Tapi arah penungkunen ndai enggo tergambarken aku kari, bagaimana 10 hari ke depan? 12 hari ke depan? Bagaimana nanti kalau sampai Mei? Tapi perlu jadi perenungan. Bagaimana kita juga menjadi berkat bagi mereka? Kita si lit denga. Melala kang memang piga-piga wari si lewat, belanja kami kebutuhan susu Perisel. Antrian begitu panjang. Bahkan kai si darami kami lanai lit erkiteken lebe-lebe kami enggo mborong kerina. Reh ningku, "Pak, bagi dua kaleng susunya." "Oh, enggak, Pak, enggak bisa," nina. "Ini entah bagaimana nanti bangsa ini ras si debanna." Sedih kal kuakap bagesa. Seolah-olah karena mereka mampu, mereka melakukan hal itu. Tapi bagaimana yang tidak mampu? Enggo nge jadi pasu-pasu ateku. Jangan-jangan nanti sama ketika dia menumpuk itu semua, pada akhirnya nanti ketika banyak yang tidak mendapatkan itu, jangan-jangan alamat pertama yang akan orang cari ketika mereka tidak memiliki adalah orang yang memiliki itu. Enda ngatakensa kepeken, maka kepeken gelah dat bagin kita bas kemulian ras kiniulin Tuhan e. Salah sadana kepeken makana kita juga harus menjadi berkat bagi orang lain. Terlebih-lebih bas persekutunta, bage pe nandangi tetanggata. Mari kita lihat. Ataupun kita yang tidak mampu itu, bagi jemaat mula-mula bas paksa sede, ngerana kai ia man perpulungen e? Bage. Lit kang i jenda keterbukaan. Keterbukaan. Coba. Tapi dengan kejujuran apa yang kita alami. Enda pe perlu kuakap menjadi perenungen si mbages kal man banta bas wari enda. Bagi ninta ndai, kita menjadi bunga, mewakili kehadiranta betul-betul mewakili, dan memang betul-betul itulah kondisita. E maka kekelengen ni Tuhan, enda kuakap menjadi perenungen si mbages kal man banta bas wari enda. Memang kita dat bagin bas kemulian ras kiniulin Dibata. Memang keselamatan itu telah menjadi milik kita. Dan kita sudah selesai dengan diri kita. Kita tidak perlu ragu lagi. Tetapi bagaimana keselamatan itu berimplikasi? Karena surga itu milik kita bersama. Surga itu milik kita bersama. Labo hanya milikku. Sadi aku saja kanca pagi jah melongon nge kuakap. Lengkap ka kal pe pagi jah kerina, tapi adi aku nca sekalak je. E morah kang pagi ateku. Bayangken min kita piga-piga minggu enda rumah, lengkap kerinana, kita stres. Lit kang je anakta, lit kang je piga-piga keluargata. Enda bayangkenndu kita nca pagi sekalak jah. Wah, ini menjadi perenungan yang dalam bagi kita. Keselamatan itu adalah bagaimana kita bisa menikmatinya bersama. E maka bas wari enda, mari ras-ras kita. Buah daripada iman kita, bagi nina jenda ndai e mekap. Kita sudah menjadi berkat bagi persekutuan itu. Kita sudah menjadi berkat bagi dunia ini. Itulah orang yang diselamatkan. E maka ayat si pewaluhken ikatakenna jenda, kai nari kira-kira si ban kita, tandana kita enggo iselamatken e. Nina jenda, biak-biak enda kerina perlukenndu. Janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si erbansa maka pemetehndu kerna Tuhan Jesus Kristus nggeluh janah erbuah. Ternyata keselamatan yang kita terima, kita implikasikan dalam perbuatan. Jadi berkat bagi diri kita, orang lain, dan Tuhan. Dan di sanalah sebenarnya Tuhan memperkenalkan dirinya dengan baik dan benar. Si tandai pagi Tuhan i bas prosesna. Em kepeken tandana kita erbuah. E maka kekelengen ni Tuhan. Jangan cari pengenalan Tuhan hanya melalui teori-teori dalam sebuah konsep-konsep filsafat teologia. Tapi carilah Tuhan dalam bentuk yang nyata. Labo ngataken salah kita perlu, lang, perlu. Tapi bagaimana itu di-combine dengan perbuatan sehingga di sanalah sebenarnya kita mengenal Tuhan dengan baik. E maka nina bas Matius 25 katakenna, kataken Yesus, "Sanga i ja kam idah kami melehe, Tuhan? Sanga i ja kam idah kami penjara? Sanga i ja idah kami kam? La lit kai pe bas kam." Reh nina Tuhan, "Seninandu si lit i lebe-lebendu si idahndu, la ia erbaju, la ia man, i bas penjara ia. E kap Aku." Artina mulihi ikataken i jenda, ternyata pengenalan kepada Tuhan itu akan kita lebih kenal lebih dalam ketika kita hidup dalam perbuatan yang berbuah. Berbuah. Artina i jenda kalak si erbuah enda, enggo kin ia jadi pasu-pasu, enggo ia jadi motivasi, enggo jadi penyemangat man kalak, tandana erbuah. Piga-piga tahun si lewat lit sada status kubaca. Lit sekalak perbapan, katakenna, "Bujur Tuhan, kupeseh man bandu, enggo 15 tahun jadi perbeben geluhku, tapi erkiteken keleng atendu bas wari enda, dokter ngatakenca maka perbebenku e enggo ijawabndu. Aku diagnosa dokter kanker otak," nina. Ih, kanker otak. Kenapa dia memuji Tuhan dengan situasi itu? Bukankah banyak orang yang akan keluar menyedihkan dirinya, ya, ras si debanna kerina frustasi, tapi kenapa dia memuji Tuhan? E maka reh komen-komen e piga-piga teman-temanna. "Engkai maka bage nindu, Nak? Sabar kam ya, megegeh ras si debanna." Tapi reh nina ngatakenca, "La man kebiarenken kerina. Engkai maka bage ningku, erkiteken selama 15 tahun enda kami erjabu ras nande tengah-tengah jabu. Tiap minggu la kurang telu empat kali katakenna, 'La lit otakndu, la lit otakndu,' nina je rusur," bage ia. Tapi ketika enggo diagnosa, das dokter ngatakenca, "Kanker otak," berarti ada otak, bage ia. E maka kai si jadi perbeben ndeharangku 15 tahun enda, ternyata itu bohong. Aku punya otak, walaupun sudah punya kanker. Ateku ngatakenca, ngasup denga ia maksudku mereken semangat man kerina teman-temanna dengan situasi pergumulan yang begitu berat. E ngatakenca kepeken, buah daripada pengenalannya terhadap Kristus e bertumbuh ia. Kusesali pe hidupku, gua pe kuban kegeluhenku, enda realita. Satu-satunya yang kubangun adalah harapan. Kalau Tuhan masih berkenan, aku sembuh. Kalau Tuhan tidak berkenan, aku bersama dengan Tuhan. Yang penting aku tidak menjadi beban bagi orang lain. Berbuah ka e. E maka penandana kerna Kristus e luar biasa. Terlebih-lebih bas situasi gundari. Melala kal si sialoken kebiaren-kebiaren, buahna pagi bas wari-wari si reh enda. La pala bereken kebiaren e man kalak si deban. Tapi ketika kita terima informasi yang menjadi menakutkan, kita berikan bagi orang lain yang menenangkan. Enda dandu soal sanitizer saja pe enggo melala jelma gundari bingung e. Tah kai deba, Baygon ras si debana kerina, tah enggo cucikenna pe deba kuayona ras si debana. Tapi enda ngatakensa, mari itu karena ketakutan. Orang yang berbuah di dalam Tuhan, dia pasti akan membuat kebaikan bagi orang lain. Em tanda perbuatan. E maka ayat 9, ayat si terakhir, enda kuakap jadi perenungen si mbages man banta. Tapi kalak si la lit bas ia biak-biak si bage pentang kap mata perukurenna, la ia ngasup ngidahsa, janah enggo ilupakenna maka dosa-dosana si enggo lepas e enggo bersihken. Itulah yang dimaksudkan Petrus, guru-guru palsu. Mereka memahami doktrin itu, tetapi mereka tidak hidup dalam pengajaran itu. Sehingga ketika mereka tidak hidup, mereka hidup terus dalam dosa-dosa masa lalu, bage pe kebiaren-kebiaren, kekhawatiren-kekhawatiren tentang masa depan. E maka man banta kerina senina ras turang, teori banci mejile, tapi harus kita praktekkan juga dalam praktek yang baik. Em bas wari enda, gelahna banci kai si jadi pengarapen Tuhan. Allah itu sudah menyelamatkan kita. Oke, jangan pernah ragu lagi. Dan ketika kita hidup dalam keselamatan itu, jangan pernah berhenti. Lakukanlah itu, bertumbuhlah. Dalam hal apa? Dalam hal perbuatan-perbuatan baik sebagai implikasi daripada keselamatan itu. Ola teori saja. La kam melala, aku enggo tek selamat, nina. Aku enggo tek iselamatken, enggo. Tapi kai buahna? Baik dalam ucapan kita. Apa? Gelah ola keri bagi bibi kami kuta. Bibi beru Sembiring, si la ersibar kuasana. Ui, ia bas PJJ asa reh bibi ah ndai, lanai meriah bas PJJ. Enggo me kapndu buah keselamatan. Sok engkai, asal ngerana ia. Asal lit ka, ya, ise nari ko neriken penggejapen, ia kasih metuana. Ise nari ko neriken penggejapen. Aku be, bagenda-bagenda, lo pas penggejapenmu, maka ada ko bagem kegeluhenmu, maka musil ko lalap, nina, tentu. Luar biasa, maka asa reh bibi ah ndai. Kam saja ngerana, na je bis bage. Lanai meriah PJJ pe bage ia. Kam guru palsu, bage guru palsu. Tapi la kencang reh ia, ih, meriah kal PJJ. Turiken nande man bangku, bage turiken. Ras kalenda bibi ndai mak ningku lang, nina. Gua mo meriah ningku seh riahna, nina, tentu. Perlu pengerana. Jangan hanya teori bage. Atau lit mara perpulungenta, apalah kutaken si gelarna, tapi perlu mate perbulangenna. Mate perbulangen, ia ketua Moria, ketua Moria. Mate perbulangen Moria si deban. Takenna, ngandung si debanna. Ola ku ngandung-ngandung. Kalak si rusur pe, kalak si rusur ku gereja, la kin kal bagi kalak Kristen. Adi enggo mate enggo. Kita si nggeluh enda denga. Maka pekena-kena bandu, pekena-kena. Ola ka keri teridah kal je bapa si anu ndai. Megegeh nari bibi enda ateku. Ya, enggo, maka sidungi, mis, endesken dia ku ndai, mis, gelah ngulung saja bage ia. Ane ngandung ya, nina, enggo. Hebat kal bibi enda ateku. Sebulan kemudian, bene lembuna. Pingsan lima kali, gerpak, gerpak. Gua ibi, gerpakna je. Lembuna bene pingsan lima kali. Kalak e perbulangen kalak e katakenna. Ola ku bage la kalau Kristen si debanna. Teori, bage ia, teori. Tapi praktekna tidak. Tidak. Maka mari, jangan seperti guru-guru palsu enda ndai. Pengerananta memang betul-betul adalah orang yang memberikan perhatian, cinta kasih. E pe perlu, teori mejile, praktekna banci lang, e pe bahaya. Adi nina arah kuta tah merenda jarkoni, suka berujar, jarang dilakoni. Bengkila dan dulu bengkila kami, lalap ia bas kerja-kerja, asal la ngerana si takalna. Ngerana ia seh mantapna. Man bandu permen kami si njabuken bana. Kalak si erjabu e permen bagi nahe nge enda. Tutus kal ateku begisa. Kam ka, aku ka, nahe si kemuhen, nahe si kaos, nahe si kemuhen. Bage maka maju keluarga nina. E maka di sangana keri la bagi ukurndu temanndu. Surut ka kam gelah ia ka nai. Bage maka banci, maka kam ka, aku ka, kam ka. Bage permen. Sangap kam jabuken bana, sehat-sehat kam nina. Meriah kal ukurku begi-begisa. Tapi mulih kerja ndai parapna bibi, kerpakna je. Gua maka gue pak, ane man kalak ngandai nina. Man bana lang. Maka jangan-jangan Banyak orang seperti itu, bage ya. Banyak orang seperti itu. Em kataken Petrus jenda, guru palsu. Dia tidak hidup dalam keselamatan itu. Dia tidak hidup dalam pengajaran itu. E maka kekelengen ni Tuhan, ja pe kita bas wari enda, i bas rumahta masing-masing. Mari. Kunci daripada kai nina Petrus bas wari enda. Yakin dan seyakin-yakinnyalah, Yesus yang mati di kayu salib itu adalah dalam rangka menyelamatkan kita. Ula nari kam ragu, ula nari kita ragu kerasa deh. Imani. Dan bagaimana supaya bertumbuh iman itu, kataken Petrus enda, selesaikan dulu dengan dirindu, kuasaindu dirindu. Kuasaindu dirindu. Apakah kemarahanndu, sura-surandu si bana kerina? Kuasai. Kenca enggo sikuasai dirita, e maka mulai kita keluar menjadi berkat bagi persekutuan kita, menjadi berkat bagi dunia ini. Karena di sanalah bertumbuhnya iman yang kita percayai. Ula bagi guru-guru palsu ndai, alokenna memang berita, tapi tidak bertumbuh. Karena apa? Tidak ada aplikasi yang nyata. E maka bage me ia, bas Minggu Pasion enda, Pasion si pedemken Judika, tunjukkanlah bagaimana kita mengimani Kristus itu dalam sikap kehidupan kita. Ertoto kita. Sahken kami melala bujur man bandu, Tuhan. Wari enda enggo begiken kami katandu. Kami enggo ngaloken kerna berita keselamaten. Enggo tek kami, Tuhan, lanai kami ragu kerna sada e. Saja ngenca gelah ola kami ragu, kami harus hidup dalam sebuah perubahan. Kai perubahan e? E mekap kami menguasai diri kami menjadi orang-orang yang betul-betul sadar akan keselamatan. E maka teh kami uga memperbaiki kualitas hidup kami. E maka kenca bage kami keluar menjadi berkat bagi persekutuan, bagi dunia ini. Sebab i je nge kari pemahaman kiniteken kami erbuah. Labo hanya secara teori, teori, dan teori. Tapi ada sebuah implikasi etis i bas kegeluhen kami. E maka bujur Bapa, katandu enda ialoken kami, ras tek kami, erbuah kari bas kegeluhen kami. Tandana kami enggo tek nandangi keselamaten kami. I bas gelar Yesus kami erpengendes ertoto man bandu. Amin. Mari radu ras kerina kita tedis, mari siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras, aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, Anakna si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh dari si undang-undang nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipa guna persilang, mate, jenari kuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas mate nari, nake ku Surga, perkuah arah kemun Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. E maka sepaksana kita ngendesken persembahan pengataken bujurta, nina kata Dibata, "Persembahkanlah diri man Dibata saja, selaku persembahan si nggeluh, sebab bage kin arusna kam ersembah selaku tinepa si rukur." Tupung sisehken persembahan pengataken bujurta, mari radu ras kita rende muji Dibata. Dibata, toto kita. Isehken kami melala bujur man baNdu, Tuhan. Enggo endesken kami sada bagin ku lebe-lebeNdu, tanda inget kami keleng ateNdu nandangi kami. Bujur Bapa, aloken, pebadiaken, ras ajari gerejaNdu, segelah gerejaNdu pe semakin bertumbuh i bas pelayanenna. Terlebih-lebih arah persembahen si endesken kami bas wari enda. Tek kami bas gerejaNdu bas menghadapi situasi bas paksa enda. Enda pe kari banci kari arah si endesken kami enda tetap erdalan alu mehuli. E maka Tuhan, pasu-pasuNdu ka kami tole i bas kerina pendahin ras usaha kami. Segelah arah pendahin ras usaha kami pe kami ngaloken tetap pasu-pasu i dor Kam nari. E maka bujur Tuhan, bujur Bapa. Ajari kami gelah reh ngasupna, reh gegehna nehken si mehuli persembahen kami nandangi Kam. Bage pe Bapa, ertoto kami man baNdu kerna perpulungen kami i bas jabuna masing-masing bas minggu enda. Tuhan, ertoto kami man baNdu. La terligen mataNdu ngidahsa, Tuhan, situasi keluarga kami masing-masing. Subuk i bas kebiaren ras kearun ate kami. Tek kami, Bapa, lit e i bas paksa enda i bas kegeluhen kami. Apakah kerna perbeben, kerna pendahin usaha kami, kerna kebiaren-kebiaren bas situasi gundari enda, uga nge enda kami pagi. Tapi Bapa, nindu bas pustakaNdu si badia, "Ampekenlah kerina kearun atendu, sebab Aku kap si memelihara kam," bage nindu man kami. E maka bagem Tuhan, ampeken kami me enda kerina perpulungenndu ku bas tanNdu. Idahndu Bapa, situasina bas paksa si gundari kerina. Kearun atena, kebiarenna, Kam kari si masu-masusa Bapa. Segelahna tek ia, maka lit kap Dibata si erkuasa, si ergegeh, si ngasup memeliharaken kegeluhenna. E maka bujur Tuhan, endesken kami ku bas tanNdu. Bage pe bas piga-piga wari, piga-piga minggu si enggo bentasi kami. Bage pe piga-piga wari ras piga-piga minggu kemudian enda pe Tuhan, tetap nge enda kami lit kebiaren kami. Erkiteken i bas rumah tangga kami, kami la banci ku japa pe. Enggo terbatas kal ruang ras gerak kami. Tapi tek kami Bapa, enda me si mehulina. Sebab i jenda melala kal kiniulin si ialoken kami. Enggo melala waktu kami ras keluarga kami. Enggo melala waktu kami bersekutu ras Tuhan. Enggo melala waktu kami notoken teman-teman kami sada kiniteken. Enggo melala waktu kami notoken bangsa ras negara kami. Tek kami pe Tuhan, enda me saatna kami menarik diri kami dari keramaian dunia guna merenungken kerna keleng ateNdu bas geluh kami. Bujur Bapa, pasu-pasuNdu kerina perpulungenndu, gelahna ia pe kerina bekas pemasu-masuNdu, bekas penyertanNdu, lit ia i bas mejuah-juah. Bage pe Bapa, toto kami kerna bangsa ras negara kami. IdahNdu Tuhan, berjibaku kal kerina aparatur si berkompeten bas bidangna. Baik pemerintah, bage pe ras dokter, perawat, medis kerinana. O Tuhan, berhadapan kal ia arah sesuatu yang dia tidak tahu, tapi dia takuti. E maka Tuhan, totoken kami. Pasu-pasuNdu ia, berekenNdu gegeh, semangat, kesehatan man bana. Segelahna kerina situasi enda Tuhan, piga-piga pasien-pasien si enggo masa karantina, masa isolasi, bage pe si enggo terinfeksi, banci kerina enda Tuhan, totoken kami man baNdu, erdahin Kam arah ia kerina, gelah banci megegeh sehat. O Tuhan, terbatas kal gegeh kami selaku manusia. E maka Bapa, bereNdu gegeh ngasupen man bana. Segelah alu bage Bapa, bagi pengogen kami bas wari enda, enggo jadi pasu-pasu ia Tuhan. E maka endesken kami ku bas tanNdu. Mungkin keluarga pe lit kebiaren-kebiaren. Tapi tek kami, keluargana pe ipengasupNdu bas wari enda, ipegegehiNdu ia. Bagem Bapa, bagem Tuhan. Toto kami man baNdu Bapa. Gelah situasi enda Bapa, lanai ndekahsa lit bas bangsa kami. Wari lepas wari gejapken kami enggo urak kal gegeh kami. Tapi tek kami Bapa, pengarapen kami man baNdu enda, la ipengadi kami. E maka ertoto erpengendes kami man baNdu. Bagi Nabi Elia, i bas musim kelegon, tapi tek ia erkiteken totona man Tuhan, iberekenNdu udan, pesusurNdu udan. Bagem kiniteken kami nandangi Kam, Bapa. Amin pe mungkin melala ketidakpastian, tapi i bas kiniteken kami, lit kap kepastian pengarapen man baNdu. E maka Tuhan, ampeken kami kerina si muat bagin guna menangani masalah enda. Kam bereken kebijaksanaan, gegeh man bana. Presiden kami, bage pe rikut ras menteri, bage pe ras rikut kerina dinas-dinas si terkait, ras-ras ia Tuhan, saling membahu, bage pe relawan-relawan kerina, segelah alu bage Bapa, persoalan bangsa kami enda banci terdungi. Bujur Tuhan, bujur Bapa, bagem pengarapen kami man baNdu, melala kal si man totonken kami, tapi tek kami. I bas pusuh kami si mbagesna pe, enggo idahNdu kap kai si jadi pengarapen kami bas wari enda. Enda me toto ras pengarapen kami man baNdu, ipeseh kami toto kami enda, i bas gelar Jesus, Tuhan dingen Juru Selamat kami. Amin. Mari ras kerina kita tedis, sidungi dage ibadahta alu melasken perpadanenta man Tuhan. Dibata me ulu keadilen si membela kita i bas kinilabujuren doni enda. Idilona pe kita gelah nggeluh i bas keadilen ras kebujuren. Erpadan kami, Tuhan, ernalem man keadilen ras kebujurenNdu. Kami pe erpadan ndalanken keadilen ras kebujuren i bas jabu kami, i bas gereja, masyarakat, ras i bas pendahin kami. Guna mpeteguhi perpadanenta, mari ras kita rende muji Tuhan. Ertoto kita bagi ajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si jahat nari, sebab Kam kap si bana kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekahna. Amin. Mari sialoken pasu-pasu i dur Dibata nari. Berkatlah kita ndalani kegeluhenta alu dame ras mejuah-juah. Lakokenlah keadilen ras kebujuren bas kegeluhenta. Tandana kita enggo tek nandangi keselamaten si enggo ibereken Dibata man banta. E maka jadilah kita pasu-pasu man doni enda, sabap bage buah kiniteken si iarapken Dibata bas kegeluhenta. E maka aloken dage pasu-pasu bas Dibata nari, gelah megegeh kita ndalanken kata Dibata. Dibata si perkuah ate, si simpar alu kebayaken, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap si masu-masu geluhndu. Amin. Mari kita masuk ku paksa teneng. Paksa teneng enggo dung. Selamat wari Minggu man banta kerina, mejuah-juah, salam sehat kita kerina. Bujur. Bujur.